Nitto Lal Pal ni mang kwthwi mankha nok bisingo. Golaghati constituency ni bising khopjak Kanchanmala amchai Nokul Chomoni ganani amchaio tongnai Nitto Lal Pal ni mang kwthwi nok bisingo kwlaijak manwi laimani koktwma. Koktwmao saimankha Nitto Lal Pal lai thangjak kisaswk sal swkango bemar manjagwi GB sakham nogo phaimani sak phunuk phaimani bo. Sak phunugwi sak hamwi bo bachakha, ulo nogo bo kiphilwi phaikha Nitto Lal Pal. Phiyaba phungni simi dipor khegwi thangkha Nitto Lal Pal ni khorang khwnalailiya gana gini tongnai lukurok. Ulo borok kha mithikjagwi kurum kuthumwi Nitto Lal Pal no ringnani chengkha, ringma yagulo bo bini phaisingtwi mungsa phano phirokmung manliya. Nok bisingo hapna phano habwi manliya. Nok bisingni gate rok khakrepjakni jarwi ulo logi logino Amtoli thanani police rokno koktwma rohorkha, borok phaikha. Nokni doga rok swbaiwi nok bisingo habwi nugwi laikha Nitto Lal Pal ni nok bisingo kwlaijak mang kwthwi. Lukurokni khakamung sak sak thwikana hwnwi, phiyaba baksa uansukwi tongo bemar manjagwi thwikana hwnwi. Police rok phaiwi thwi thanai Nitto Lal Pal ni mang kwthwino postmortem khlaina bagwi Hapania sakham nogo rwi rohorkha. Hapania sakham nogo postmortem khlaiwi thwi thanai Nitto Lal Pal ni nok nokni borok phaikhe borokni yago yapri rwjaknai. Nitto Lal Pal tamoni bagwi thwikha, postmortem khlaimani yagulo bobo hai khe thwikha abo sawi mannai hwnwi sakha police. সকালে আজকে সকালবেলা ওই 10টার দিকে আমি বাগান থেকে আর গরু জ্বালাইছি, এক জানিয়ে নাই। অন্য সময় খোলা টোলা থাকে গেছি। দরজা খোলা থাকে। নাই পরে আমি অসুস্থ আসলাম। জিবিতে ভর্তি আসলো। আচ্ছা। ভর্তি হতে হলে আসে বাড়ি। আওয়ার পরে তো আমি এমনি দেখতে দেখতে, দেখতে দেখতে কথা হতো কই আমরা বাড়ির লোক। তখন তাই দরজা খুলে না। যা খোলাতে আমি ডাকছি, ডাকার রাও শব্দ নাই। তখন আমি কারি কিতা হইলো, রাও শব্দ নাই, অসুস্থ। কিছুক্ষণ আবার আইসি, আইয়া ডাক দিলাম, নাই, রাও শব্দ নাই। এবার যখন থানাতে ফোন করলাম, আচ্ছা। থানাতে আইলো। আচ্ছা, তাইর নামটা কিতা? নিত্য পাল। নিত্য পাল। নিত্য লাল পাল। আচ্ছা, তো এরপরে পুলিশ আয়া কি দেখছে? আয়া ওই গেট ভাঙলো, গেট ভেঙেছে, দরজা ভেঙেছে, দেখলাম যে এক কোণের ভিতরে পড়ে রইল। কিভাবে মারা গেছে? এটা খুব ধারণা মানে জখম লাগানি আছে। আচ্ছা। এটা জখম লাগানো আছে। মানে আত্মহত্যা করছে নাকি? আমি ওই ফাঁসি দিয়েছি। আচ্ছা, তো হ্যাঁ, ওনার কেউ আসেনি? এমনি তো জানা মতে এমনি তো নাই। আচ্ছা। জানি, মানে তাই না কইছে একটা ভাই আছে। আচ্ছা। এতটুকু জানি। মানে তাইনার লগে এনে না, কোনো, না, কোনো ইয়ে নাই? নাই। তো কত বছর ধরে তাইনা থাকে এনে? না, 3 বছর। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। এই এলাকাটার নাম কি? কাঞ্চনমালা। আচ্ছা। এই, তো পুলিশ এখন মানে কি কইছে? কি তারা অনেক পোস্টমর্টমের লেগে দিয়েছে না। আচ্ছা, আপনি কি এলাকাবাসী? হ্যাঁ, এলাকাবাসী। আপনার নাম? টুটন রায়। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokdum number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.